Ævalang sem, flottu sigur í kvöld og bara, hvað að segja, liðsigur? Já, þetta liðsigur, við vorum allir með, bekkurinn okkar kom hrikalega sterkur inn í dag og stendur þess að við fyrir til þess að við erum með eitt markmið, við erum komist inn í play-offs og við tölum svona sigur til þess. Já, þetta var dýrmættu sigur í play-offs, þetta var vantarlega komnir upp í 8. seti núna og nú það bara ná þessum stígum inn og... Ég held við séum þetta næstaði níunda en þetta þeir eru með innbyrðsvöku bæði liðin en við erum ennþá bara að vinna okkur Na, þetta er ennþá, það engin uppgjáð tónn í ykkur, þið bara byggjuð honum þetta á Já, það eru sex leikir eftir og við tökum þessum bara eins og menni við erum bara að halda áfram og það er áfram gakk ekki þannig Takk fyrir þetta Jónasel